ดูเหมือนว่าเราใกล้จะพร้อมออกเดินทางแล้วนะน่าเสียดายที่เราไม่ได้มีเวลาติวเรื่องคาถากันแต่ฉันว่าเธอน่าจะฝึกมาดีแล้วใช่ไหมล่ะใช่ครับศาสตราจารย์ก็นะฉันไม่เคยเห็นใครใช้ไม้กายสิทธิ์ที่ไม่ใช่ของตัวเองเก่งได้ไวขนาดนี้ถ้าได้มีไม้กายสิทธิ์เป็นของตัวเองก็คงจะเก่งน่าดูขอบคุณครับศาสตราจารย์ฟิกขอบคุณที่ช่วยมาเตรียมตัวให้ผมก่อนโอ้ เอเลซ่าจอชดีใจจังที่ผมบอกจุดนัดพบคุณไปแล้วคุณมาถูกทางน่ะยุ่งยากกว่านี้ผมก็เคยเจอมาแล้วล่ะนะ แต่ขอสารภาพว่าตอนแรกไปผิดที่ไปโพโรละครไหนก็ไม่รู้ เขาตกใจกันหมดเลยล่ะนะขอบอกแล้ว มันก็นานมากแล้วนะตอนที่ผมได้รับจดหมายจากอย่าพูดตรงนี้ดีกว่านะเอเลซ่านั่นสินะเดี๋ยวเราไปคุยกันระหว่างเดินทางไปฮอกวอตส์ดีกว่างานเลี้ยงต้อนรับเปิดเทอมและพิธีคัดสรรกำลังรอเราอยู่เยี่ยมไปเลยถ้าจะหนูนี่ไม่ว่าอะไรนะถ้าผมติดรถไปด้วยนะไม่มีปัญหาเลยครับเชิญก่อนเลยนานแล้วที่ไม่ได้เยือนที่ปราสาทคงจะดีนะที่ได้ไปเห็นกองหินสูงพะเนินน่ะดีใจที่มาทันก่อนที่จะออกจากสกอตแลนด์กันนะเกือบไปแล้ว แล้วคนที่มาด้วยนี่ใครกันล่ะนี่นักเรียนใหม่นะงั้นเหรอใช่ครับพอดีว่าผมเริ่มเรียนปีที่5เลยช่างพิเศษใช่ไหมล่ะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าฮอกวอตส์จะเปิดรับนักเรียนช้าขนาดนี้จริงด้วยแน่นอนว่านักเรียนปี5คนอื่นฝึกทักษะเวทมนต์กันมาแล้ว4 ปีท่านอาจารย์ใหญ่ก็เลยอยากให้ผมฝึกนักเรียนใหม่คนนี้ให้ทันก่อนเปิดเทอมนะว้าวต้องบอกเลยนะว่าอาจารย์ของเธอเนี่ยไม่ธรรมดาศาสตราจารย์ฟิกน่ะไม่ใช่แค่เก่งกาจนะแต่เขายังฉลาดเป็นกรดเป็นจอมเวทที่มีพรสวรรค์คุณออสริก็ชมเกินไปเพราะอย่างนี้ไงถึงอยู่ในกระทรวงเวทมนต์ได้เจริญรุ่งเรืองสินะเนี่ย คุณเห็นสิ่งนี้แล้วหรือยังเห็นแล้วมีการถกเถียงกันว่าแรนร็อกเป็นภัยมากแค่ไหนถึงผมจะยังไม่ได้แจ้งให้คนที่กระทรวงรู้แต่ผมก็คิดว่าเขาเป็นภัยร้ายแรงมากเลยนะแล้วก็ภรรยาของคุณเอลิซาที่เป็นคนแจ้งเรื่องนี้ให้กับผมเมื่อหลายเดือนก่อนมีเรื่องเหรอยังไงกันเธอเขียนเรื่องแรนร็อกไว้ก่อนที่เธอจะตายไม่แน่ใจว่าทางกระทรวงรู้เรื่องพฤติกรรมของเขาแล้วหรือเปล่าก่อนที่ผมจะทันตอบกลับผมก็ได้ไอ้นี่มามันคือสิ่งสุดท้ายที่เธอส่งให้ผมเอลิซามันถูกส่งมาพร้อมกับนกฮูกแต่มันไม่ได้มีข้อความอะไรเลยผมก็เลยเดาว่าเธอคงอยากจะเก็บมันเอาไว้ให้ปลอดภัยสินะสันนิษฐานว่ามันมาจากแรนร็อกผมเปิดมันไม่ได้เวทมนต์ที่คุ้มกันมันเอาไว้ก็ช่างแข็งแกร่งมันดูเหมือนเป็นเหล็กกอบลินเลยสัญลักษณ์นี้ด้วยนั่นแสงอะไรครับแสงอะไรกันผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะเขามาลินเธอทำได้เราไม่จับไว้
เป็นอะไรไหม เธอบาดเจ็บนี่ นิดหน่อยครับ เอานี่ไป มันคือยาวิกเกนเวล มันจะทำให้แผลเธอหายเป็นปลิดทิ้งเลย เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ โถ่จอร์จไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะ เจ้าบ้านั่นมันอะไรกันโจมตีรถม้ากลางอากาศ มังกรปกติไม่น่าจะทำแบบนั้นนี่ ศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน ท่านไม่แน่ใจ แต่กุญแจที่เธอเจอมันต้องเป็นกุญแจนำทางแน่นอน กุญแจนำทางเหรอ มันเป็นของที่จะพาผู้ที่สัมผัสมันไปยังอีกสถานที่หนึ่งได้ ผมรู้สึกดีขึ้นแล้ว ถ้าคุณต้องการจะไปดูรอบๆสักหน่อย ได้เลย แต่เราต้องอยู่ใกล้กันเอาไว้นะ เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างกุญแจนำทางนี่ แล้วสร้างไปเพื่ออะไร กุญแจนำทางพาเรามาที่ไหนเนี่ย ไกลจากลอนดอนเลย รถม้าไม่น่ามาถึงที่นี่ได้ เราน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในที่ราบสูงสกอตติช ศาสตราจารย์สร้างปราสาทพวกนั้น กุญแจนำทางตั้งใจพาเราไปที่นั่นแน่เลย ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ แต่ที่มีเรียมส่งกุญแจนำทางไปให้จอร์จมันต้องมีเหตุผลแน่และฉันเชื่อว่าเธอ และตอนนี้กับจอร์จด้วยตายไปเพื่อตามหาสิ่งที่สำคัญแน่ๆถ้าเธอไม่ว่าอะไร และตามใจฉันสักหน่อย ฉันอยากไปดูรอบๆนะ ได้ครับศาสตราจารย์ เยี่ยม มาดูกันสิว่าเราจะเจอเส้นทางอะไรบ้างไหม เดินระวังด้วย คิดว่าภรรยาของคุณได้กุญแจนำทางมาจากไหนเหรอ เป็นคำถามที่ดี เมียเรียมใช้เวลาหลายปีในการตามหาหลักฐานของเวทมนต์โบราณที่ถูกลืม เวทมนต์โบราณเหรอครับ ใช่ เวทมนต์อันแข็งแกร่งที่น้อยคนนักจะใช้มันได้ และดูเหมือนว่ามันจะถูกลืมไปแล้วด้วย ปราสาทฮอกวอตส์ถูกสร้างขึ้น แล้วก็ถูกเสริมด้วยกำลังของเวทมนต์โบราณนั่นแหละฉันเองก็ไม่รู้ว่าเธอได้กุญแจนำทางนี่มาจากไหน แต่ฉันมั่นใจว่าเธอตั้งใจค้นหามันจนเจอแน่นอนอ้อมีทางเดินไปข้างล่างด้วย มาทางนี้สิ แต่ศาสตราจารย์ครับทำไมภรรยาของคุณถึงค้นหาหลักฐานเวทมนต์ที่หายสาบสูญล่ะ มิเรียมอยากเข้าใจว่าเวทมนต์ที่แข็งแกร่งขนาดนั้นทำไมถึงหายไปจากโลกเวทมนต์ทั้งที่มันน่าจะมีประโยชน์แท้ๆแต่เวทมนต์มันก็เหมือนกับพลังอื่นๆนั่นแหละสิ่งที่สำคัญจริงๆ คือคนที่ใช้งานมันตั้งหาก นั่นน้ำแข็งเหรอ ที่นี่มันไม่หนาวขนาดนั้น มันน่าจะถูกเสกขึ้นมามากกว่า มีคนพยายามปิดกั้นเส้นทางนี้เอาไว้ มาดูการใช้ไม้กายสิทธิ์ที่เธอฝึกมากันดีกว่า เพ่งจิตไปยังศูนย์กลาง ยอดเยี่ยม ค
นั่นค่อนข้างรุนแรงกว่าที่ฉันคาดเอาไว้ เธอพัฒนาขึ้นทุกครั้งเวลาร่ายคาถา ขอบคุณครับศาสตราจารย์ บนนั้นไง เราใกล้ถึงแล้วข้างหน้านี่เอง ทรงตัวเอาไว้ เรพาโร ถึงแล้ว ทำไมถึงมีคนมาสร้างอะไรแถวนี้ ค ล่ะ งไม่อยากให้ใครเจอ แต่กุญแจนำทางพาเรามาที่นี่มันต้องมีเหตุผลสิ ลองมองดูรอบๆแถวนี้สิ แล้วหาอะไรที่มันดูแปลกตา ศาสตราจารย์ครับ นี่มันภาพจิตรกรรมฝาผนังอะไรสักอย่าง บางทีเจ้าของบ้านอาจจะเป็นผู้ทำนายที่มีชื่อเสียง น่าสนใจดี ผลึกคริสตัลเวทมนต์นั่นอีกแล้ว แต่มันปิดกั้นอะไรเอาไว้ล่ะ อะไรเนี่ย ศาสตราจารย์ฟิก ช่างน่าแปลก ทำไมถึงมีคนใส่หินต้องมนต์ขึ้นมาที่นี่ แล้วมันมีห้องอยู่ข้างหลังได้ยังไง ห้องอะไร ฉันไม่เห็นอะไรเลย แสงมันเหมือนกับบนกระบอกที่ใส่กุญแจนำทางไว้เลย โอ้เมอร์ลินช่วยด้วย หัวใจก็ตริก เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อ หวัดดี เป็นไปไม่ได้ รอสักครู่นะครับ โอ้โหปวดหลังขอต้อนรับสู่ธนาคารพ่อมดกริงก่อน
คงเป็นครั้งที่ 12 ใช่ไหมครับ ใช่เลย กุญแจ หืม ใช่ดอกนั้นหรือเปล่าครับ โอ้ใช่แน่นอน เชิญทางนี้ อยู่ใกล้กันไว้นะ เชิญก่อนเลยครับ ช่วยเก็บมือไว้ข้างในรถนะครับ ถ้าคุณไม่อยากเสียมันไป ที่นี่มีคลังอยู่เท่าไหร่ล่ะครับ เป็นร้อยครับทว่าคุณจะเห็นไม่มากนักระหว่างทางไปยังครั้งที่ 12 ขณะที่ผมพูดเราก็อยู่ข้างใต้ห้องห่างกันแล้ว ที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นห้องใหม่ ทางเข้าส่วนตัวไปยังธนาคารเป็นเรื่องปกติของกริงก่อนไหม ส่วนใหญ่จะไม่ครับ มีเพียงผู้มีฐานะหรือผู้มีอำนาจ ไม่ก็เพียบพร้อมทั้งสองอย่างถึงจะได้รับการบริการดังกล่าว พวกคุณกลั้นหายใจไว้นะ อะไรนะ น้ำตกนั่นจะล้างเวทมนต์ทั้งหมดออกไป เป็นมาตรการรักษาความปลอดภัย เคยได้ยินเรื่องความหายนะของพวกโจรมาก่อนสินะครับ เคยได้ยินอยู่ นี่เป็นครั้งชั้นล่างที่พวกเราจะผ่านไป เราต้องลงไปลึกแค่ไหนครับ ครั้งที่ 12 ถูกสร้างขึ้นไม่นานหลังจากที่ธนาคารกริงก็อตก่อตั้งขึ้นเมื่อ4 ศตวรรษที่แล้ว มันอยู่ในส่วนลึกที่สุดของธนาคารครับ นั่งกันให้ดีๆหนทางยังอีกไกล ครั้งที่เท่าไร ครั้งที่ 12 วันสำคัญนะ เชิญไปได้ ศาสตราจารย์ปลอกแขนที่ยามคนนั้นใส่มันเรืองแสงด้วย เหมือนกับกระบอกกุญแจนำทางเหรอ ไม่ครับ มันเข้มกว่า ผมเคยเห็นแสงแบบนั้นที่คอของมังกร มีอะไรเหรอครับ เราแค่สงสัยเกี่ยวกับกัปลินเมื่อกี้น่ะ เขาทำหน้าที่รักษาการในส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของธนาคาร น้อยคนนักที่จะไปส่วนนั้นได้ ถึงแล้วครับ ครั้งล่าสุดที่ครั้งนี้ถูกเปิดออกคือเมื่อไหร่
วกเรากำลังมองหาอะไรกันอยู่เหรอครับ ฉันไม่แน่ใจ คุณครับผมสงสัยว่าคุณอาจจะ คำสั่งครั้ง 12 ระบุเอาไว้ว่า ผมต้องให้สิทธิการเข้าถึงแก่ผู้ถือครองกุญแจ จากนั้นปิดประตู เดี๋ยวก่อน โชคดีครับ ศาสตราจารย์ครับ ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ ขอคิดก่อนนะ มันต้องมีอะไรในนี้แน่ ต้องใช้คาถารีเวเรียล ริเวลิโอเหรอครับ ใช่ เป็นคาถาเปิดเผย จะแสดงสิ่งที่เวทมนต์ปิดเอาไว้ ดูสิว่าเราพลาดอะไรไป เตรียมไม้กายสิทธิ์และสมาธิของเธอให้พร้อม ริเวลินั่น ผมเห็นอะไรบางอย่าง เข้าไปใกล้ๆแล้วร่ายคาถาอีกทีสิ ประตูเหรอ ว้าว เป็นจุดเริ่มต้นสินะ สัญลักษณ์แบบเดิมอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเธอจะเห็นไหม ผมเห็นครับศาสตราจารย์ สัญลักษณ์มันเรืองแสงเหมือนกระบอกที่ใส่กุญแจนำทางเลย ถ้าสิ่งที่เธอเห็นมันเป็นการเปิดเส้นทางไปต่อ ฉันว่าเรากำลังเจอความลับของคลังนี่แล้วนำไปเลยลูมอส นี่ไม่ใช่คลังธรรมดาจริงด้วย ฉันว่าเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่แล้ว หมายความว่ายังไงครับหาทางออกเนี่ย คิดว่ามันเป็นการทดสอบแล้วครับ ใช่ แต่ฉันก็ยังบอกไม่ได้อยู่ดี อยู่ใกล้กันไว้ จะได้ไม่มีใครหายตัวไป ไม่ใช่ในกริงกอตผมเห็นบางอย่างข้างหน้านั่น มันคืออะไร มันเรืองแสงอีกแล้ว แต่มันอยู่ที่พื้น ลูมอส เกิดอะไรขึ้น พอผมเดินเข้าไปในแสง มันดูเหมือนว่าพื้นกำลังหมุนแล้วก็ขยับ เป็นอะไรไหม ครับอาจารย์ผมไม่เป็นไร เหมือนว่าเธอจะทำให้พื้นมันเปลี่ยนไปนะ รูปปั้นนั่น รูปปั้นอะไร ผมเห็นรูปปั้นอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ามันสะท้อนอยู่บนพื้น ริเวเรีย นี่นะเหรอที่เห็นสะท้อนอยู่ที่พื้นน่ะ ใช่ครับ ภาพสะท้อนยังอยู่ แต่ว่าตำแหน่งรูปปั้นไม่ตรงกัน เดี๋ยวนะ เวลาที่อาจารย์ขยับเหมือนภาพสะท้อนมันจะขยับไปตามแสงเลยนะครับ เธอน่าจะลองไล่คาถาลูมอสดูนะ ลูมัส ทำดีมาก ตอนนี้เงาสะท้อนหันตามผมมาแล้ว มันหันตามแสง ระวัง พเทโก แองคิโอเนสเซนโดเลวิโอโซเดพูโซเอ็กซ์พาโซคอนฟิโกเดพูโซเลวิโอโซคอนฟิโก พเทโก Expasso Descendo
อยู่ใกล้กันไว้ ลูมัสศาสตราจารย์ฟิกศาสตราจารย์อยู่ไหนครับ นี่มันไม่ดีเลยฉันควรจะไปที่ไหนดี เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเศษเสี้ยวของเวทมนต์ดูเหมือนจะพาฉันไปที่ไหนสักที่เลยอ๋อพวกเขากำลังนำฉันไปแสงอีกแล้วลูมัสริเวเรียฉันต้องทำเองคนเดียวสินะเนี่ยลูมัสดูเหมือนว่าฉันจะไม่มีทางเลือกจะต้องต่อสู้เพื่อออกไปจากที่นี่พระเทพPotato Stupid one Stupid one Potato Stupid one Stupid one Stupid one. Stupid one. Potato. Stupid one. Stupid one. Rivario. Lumos Rivario Lumos Rivarioเธอนี่เอง เป็นยังไงบ้างที่นี่มันคืออะไรกันเนี่ยไม่รู้เลยครับแต่ว่าผมเจอเจ้านี่ลอยอยู่บนอ่างนี่ไม่ใช่อ่างธรรมดานี่มันคืออ่างเก็บความทรงจำไว้ดูความทรงจำที่บันทึกเอาไว้ได้ฉันสงสัยว่าทำตามฉันนะ
is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge, and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can.นั่นคือสิ่งที่เธอเห็นเหรอ ที่มันเรืองแสงรอบๆพวกเขา ใช่ครับ ช่างน่าอัศจรรย์ ผมเห็นเวทมนต์หรอครับ ถ้าจะพูดให้ถูกมันคือร่องรอยของเวทมนต์โบราณ เวทมนต์ที่มีเรียมเชื่อว่ามันมีจริงมาตลอด แต่ไม่เคยได้มีเรียมและจอชได้ตายในการตามหาองค์ความรู้ที่นอนแน่นิ่งมานานมากกว่า100 ปี ส่วนเธอเหมือนกับว่า จะเป็นกุญแจที่จะทำให้ได้เข้าใจว่าทำไมถึง มันดูไม่ค่อยเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะครับเนี่ยตอนนี้ มีคนกำลังมา พวกมันเป็นใคร ผมไม่ทราบ แต่ท่านครับ ท่านไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ นึกไว้แล้วเชียว แรนร็อก ดูเหมือนชื่อเสียงของข้าจะดังไปไกลมาก คิดว่าจะไม่มีใครเข้ามาในคลังของแร็กแฮมได้ซะอีก แล้วแกมาที่นี่ทำไม ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นนั้น แค่มอบอะไรก็ตามที่เจ้าไปเจอมันมา ส่วนเรื่องที่แล้วก็ให้แล้วไป ท่านครับ พวกเขามีกุญแจคลังครับ คิดให้ดีก่อนจะพูดอะไร ผมแค่จะบอกว่า การดำเนินการสำหรับครั้งที่ 12 นั้นชัดเจน ท่านผมต้องขอยืนยัน ผมให้สิทธิการเข้าถึงได้เพียงผู้ถือครองกุญแจ และท่านไม่มีสิทธิ์ ข้าไม่ทนกับคนทรยศ เอาล่ะ ถึงไหนกันแล้ว ฉันจะไม่ให้อะไรกับแกทั้งนั้น งั้น บางทีเพื่อนตัวน้อยของเจ้า อาจจะมีประโยชน์กว่า ผมเจอทางออกแล้วตามบ้านดาวเป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรครับ ฉันไม่เคยเห็นกอบลินแข็งแกร่งขนาดนั้นมาก่อน เวทมนต์ของฉันทำอะไรมันไม่ได้ด้วยซ้ำ เราอยู่ที่ไหน เป็นไปไม่ได้ ดูเหมือนว่าคนที่สร้างอ่างเก็บความทรงจำคลังเก็บของและเส้นทางนั่น อยากให้คนที่มีพลังแบบเธอ มาลงเอยที่นี่ มาเถอะ เรามีพิธีคัดสรรรอเราอยู่
โอ้เยี่ยมเลย เรายังไม่พลาดพิธีคัดสรรฉันไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนี้หรอกนะแต่ดูเหมือนว่าแบบนี้มันจะเหมาะสมมากกว่า เอาละฉันต้องเอาคนนี้ไปศึกษา แต่ก่อนอื่นต้องรีบติดต่อทางกระทรวงก่อน พวกเขาต้องได้รู้ข่าวเรื่องจอร์จแล้วต้องเตือนเรื่องแรนร็อกด้วย ในตอนนี้ฉันอยากขอให้เธอเก็บสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ เอาไว้ ได้ครับศาสตราจารย์ ขอบคุณมาก พร้อมเข้าพิธีคัดสรรหรือยังล่ะ ฟิเนียส ไนโจลัส แบล็ก เตรียมตัวพบกับอาจารย์ใหญ่ของเธอได้เลย ฟิก ดีใจที่คุณเข้าร่วมนะ พิธีคัดสรรจบไปเรียบร้อยแล้ว คือเรื่องมันซับซ้อน ซั นะ บ ครับ ซ้อนอย่างนั้นเลย ดูเหมือนว่าปัญหาเรื่องก พ อบ อ ลิน ได้แล้วกอบลินอะไรฉันไม่มีเวลาสำหรับข่าวลือฟิก และฉันก็เริ่มจะหมดความอดทนแล้วด้วย แต่ก็ยังโชคดีที่เราอาจจะยังสามารถคัดสรรบ้านให้เธอได้อยู่ ฉันจะติดต่อไปนะ ศาสตราจารย์วิสลีย์เรายังมีอีกคนต้องคัดสรร ยินดีต้อนรับเธอมาได้ทันเวลาพอดี นั่งลงสิ อ๋อ ใช่ เธอมีอายุมากกว่าคนอื่นสินะ เธอมาที่นี่พร้อมความปรารถนาและความเชื่อ ความมาดหมายที่ชัดเจน ผมรอที่จะได้สำรวจฮอกวอตส์และโลกภายนอกปราสาทและพื้นที่รอบๆไม่ไหวแล้ว แน่นอน สามารถรวบรวมได้มากมายด้วยจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย แต่อาจารย์ของเธอก็มีความรู้มากมายที่อยากจะสอนเธอเช่นกัน ฉันสงสัย ฉันค้นพบบางอย่างในตัวเธอ ความรู้สึกบางอย่างของ มันคืออะไรนะ ใช่การใฝ่รู้หรือเปล่าครับ ผมชอบไขปริศนา และผมเชื่อว่าผมมีจิตใจที่พร้อม เธอฉลาดมีความสามารถ ในการไตร่ตรองในสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถเข้าใจได้ และเธอมีจิตใจที่พร้อม รวดเร็วในการเรียนรู้ เธออาจจะเหมาะกับเรเวนคลอว์ เธออยู่ในเรเวนคลอว์โอ้แล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่ง เนื่องจากมีการบาดเจ็บในนัดชิงชนะเลิศฤดูใบไม้ผลิปีที่แล้ว ดังนั้นการแข่งควิดดิชของปีนี้จึงจะถูกยกเลิก พอได้แล้ว ฉันไม่ได้ห้ามให้พวกเธอบินในโรงเรียนสักหน่อยนะ เพราะงั้นไม่ต้องมาโหเลย พวกเธออยู่ที่นี่เพื่อมุ่งเน้นไปที่อนาคตทางการศึกษาของพวกเธอ ฉันแน่ใจว่าทุกคนต้องมีงานทำมากมายก่อนเริ่มเรียนในวันพรุ่งนี้
ฉันบอกว่าทุกคนคงจะมีงานทำมากมายก่อนเริ่มเรียนในวันพรุ่งนี้ เปิดตูได้ดี ยินดีที่ได้เจอเธอนะ ฉัน ศาสตราจารย์วิสลีย์คุณช่วยพานักเรียนใหม่ของเราไปที่ห้องพักได้ไหมครับ ได้ค่ะ อย่างที่บอกนะ ฉันชื่อศาสตราจารย์วิสลีย์ยินดีที่ได้รู้จักเธอนะ เช่นกันครับศาสตราจารย์ ในฐานะรองอาจารย์ใหญ่ ฉันจะต้องพาเธอไปดูห้องพักของเธอ มาทางนี้ It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor. This is the entrance to the Ravenclaw Common Room. You must solve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. Who lived longer? The ghost or the poltergeist? A ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Lumos Riverio Just had to wait for the right moment. One moment. Watch this. Ugh! What is this? Someone threw a dung bomb. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. I'm glad to be here. Ready for classes to start. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are fun but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. That's just brilliant, Amit. Brilliant! You'd think you could... Why, hello. Would you like to take a look? Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy? Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable.
I hope astronomy's on my schedule. Sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all fifth years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you! I'm not sure this is the right spot. I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Professor Fig does know a great deal about, different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. Hey there, new Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. You had best not keep her waiting. Can't imagine starting a new school this late. Primario. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. Lumos? The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I certainly appreciated something like the field guide when I was a student.
Why don't you cast Revelio on this bust and see what details the field guide can provide? Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. No time to waste. You've classes to attend. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Lumos! You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. My favorite room is That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts class. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supply. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring... Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide.
It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my class, and we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Yes, sir. But I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. The map is enchanted to help you find your... This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exception. I shall reach out. For now... Privario. Is that all you've got? One! Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso. Now,
Let's try something a little larger. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember? Levioso! Good. Now, the basic cast. Well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Levioso, this can't be your first duel. Let's just say I do enjoy a lively duel. Protego! Protego? All my students were this adept. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned? Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Riverio. My life is behind me. I promise. I'm sorry. Let us keep our heads about this. Go.
sorry, I didn't mean. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Akio! That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, that's it! Very good! Excellent control there. Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give a... Come on up. You'll be the blues, just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir.
Let us see this. Phew. Accio. Here we go. That is how it's done. Don't lose. Watch this. Accio. I will get you back for that. Let us make this a bit more interesting, shall we? I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Let us see this. Phew. I know everyone is watching, but try not to. You are doing quite well. Happens to the best of us. Here we go. There we go. Do not let me start going easy on you now. Ouch! Well played. Be sharp. That is how it's done. Not exactly a typical lesson, is it? Not that I mind. Oh dear. Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. Well,
You'd be using it on A clothing, word, to be if you precise, would. Sebastian. You know You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Hello. How was your first? Riverio. Lumos. Glad you could make it. Riverio. Just over there. Levioso. Can I help you? Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite... How does Crosswand... You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And, to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up.
Stringo. Potato. Levioso. Stupefy. Defendo. That's all you've got? Levioso. Stupefy. Don't shy away now. Levioso. Levioso. Potato. I'm the one. Levioso. Give them what for. Levioso. You're better than that. Potato. Levioso. Come on. Lumon. That looks painful. Care to try another round? Perhaps later. Suit yourself. He said it was a creature-induced injury, but I don't think so. Riverio. Levioso. What are you up to now? What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them.
I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. In all fairness. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The Mending Charm fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. Privario. Professor, why must I complete these tasks? They are meant to give you first-hand experience as you proceed. Good luck, and I shall see you soon. This is the right area. I wonder where the flying page is. Levioso! Accio! Got it. Professor, what? They are meant to give you first-hand experience as you proceed to master new bits of magic. Good luck, and I shall see you soon. A flying page must be around here somewhere. Riverio. Accio. Brilliant. I trust the preliminary task. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir.
Remember, your wand is a conduit of your magic. That's it! Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Privalio. Professor Black. I'll spit out breakfast. This cannot possibly be as difficult as... When Howie said George... Hello, looking for me? Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Really? Yes, I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient ruins. Grave mistake to take it as an elective class, believe me. I believe you. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas. But that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. Oh, wait, over here. I often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. Look, from the Forbidden Forest, hippogriffs. I wonder if something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. You think Poppy's already seen the hippogriffs? Likely already named them too. Prancehoof and Sugarfoot. That's the Forbidden Forest on the left. It's off limits to students, as the name implies. Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Ah, there's Hogsmeade over the crest, past that ruin.
I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. How are you settling in? I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. I'm getting used to things. What about you? Do you finally feel settled? I still miss my homeland, but it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Miss On-Eye. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? Jemmy, guys. Ugly and airy and terrifying. Lumos! I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Poor Mr. Moon. A demi-guise. I think he had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such a state. Nearly there. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Rumors being what they are about goblins and such, it might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. And here we are. It is hard to know where to start. The Three Broomsticks is the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeydukes. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... A new wand? Of course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time. Enjoy yourself. I will see you soon. Riverio! Merlin, blooming beard. Not again. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time? Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly.
Now, come with me. Let's find you the perfect one, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. How intriguing. Curious indeed. What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Rivelio. How is standing behind a till counting knucks and sickles considered correct?
welcome to J. Pippin's Potions. Riverio. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. Well, hello there. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bro, name's Timothy T. I keep the cart out. I suppose. In addition to... But... Let me guess. You're after something fresh. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Accio! You're going to make an experience. An inquiring mind. Pardon me, sir. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor. I take it you've had a conjuring... I'm afraid I haven't yet, sir. Of course, it is not without complexity. Stay the... That's certainly something to aspire... And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring, but I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcraft. A potting table? I believe so, sir. Good. Nothing.
Let's look at what we have, shall we? If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Well, that's everything. Better go and find Natty. If it thinks it's got half a chance, a werewolf would be only like great truffles to Doxia. Very clever. Toadstool pale, yeah. Ah, I have everything. I see what you meant about not being able to pick a favorite shop. We should walk around a bit more. Perhaps today is the day I finally pick one. Draw it away from the building! Away from the village! Are we weakening him at all? Keep at it! We have to win them! What was that? I was trying to beat him at his own game. I like it. Do more of it. Descendo! Look! He's faltering! Took him long enough. We need to make sure he stays that way! Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll? By yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Privario. Accio. Reparo. I will see what he wants. One less thing for Officer Singer to worry about.
Reparo. Lucky they didn't do more damage. Riveri. We were just talking about you. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring... I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. What an extraordinary introduction to Hogsmeade. I would say that... Shall we head to the Three Broomsticks? Sounds like a good idea. Wonderful. Just down this way then. I sell even more battle-worthy items. Should you be inclined, you're most welcome to peruse my shop at your leisure. Assuming it is not too busy, you might even meet Serona, the owner. She is a charming hostess and a powerful witch. Good one to know. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who is this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the Three Broomsticks. It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Serona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here.
Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one, single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls, Ranrock, and Rookwood. What are you not telling me? I promised to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. I think that now might be a good time to head back to the castle. I am certainly glad Serona was there. And that she isn't intimidated by thugs like Rookwood and Harlow. I want to understand what's going on, and I hope you will tell me. But for the moment, we should return to the castle. Professor Weasley will certainly hear about the troll attack soon if she hasn't already. I don't want her to worry.